US sang top 15 cih zong bel competitive mahmah e maw. Acceptance rate pen 6% maw, percent 6 bang hi leh mi 100 in a siauh a leh 100 lakah guk bek lut kha. Mi 1000 in a siauh a leh 1000 lakah pen 60 bek in lut kha maw. Ei pen Mangte khong pen kipum zahtak kei ci e maw, like, amau zah level a kitai zo ding hi kei cih dan mindset khat kinei pian ci e. Inn ah pen ciang ai le pen Zopau tawh kipanpih pian dan a ciang maw. Tua na sanga i lut tak cianga hi pualam a pusuak tak cianga pen hi Mangpau tawh i pau cianga pen tua dana background kinei lo khol lo hi America gam i om hanga maw. Deihtaka i ngaihsut pian kul maw. Hi mawk at hi lo ina hi a sim dingte i bai a a lungsim a sukhak na dinga. Nang kua hiam cih ong theih na ding hi lian a i cianga. Hello. I dam tek hia? Grow with Van podcast panin ina muang ngiat i ngei maw. Ina nunga episode khatna pen nong etsakna hangin zong lungdam mahmah hi maw. Ina tuni episode a ding special guest pen ahileh Tang Tualsian hi ei maw. Ina Tualsian pen kei tawh zong bel i kinai ina kei i cousin te hi ina i ama i tangthu khong bel ken bel theihpih mahmah ina hianga i theihna lote zong om kha ding i cianga maw kong sapna hi ina amah pen tu laitak Vanderbilt University ah full ride scholarship tawh a kah ngiat hi ina maw. I high school lai hawnga zong i a mat khong hoih mahmah, salutatorian cina a sangbup a zong a mat hoih nihna cih theih phial mate. Cina achievement khong tampi nei ahih manin ah i ei a dinga bang ci ding hiam maw, i lak theih ding pilna tampi ama kiang pan zong om thei ahih manin ah maw, i vekin ah ina hun nong piak nadingte uh lungdam ei maw. Ina i kipan suak pa ni inla Tual, i nang le nang nong ki-introduce thei dia le. Oh, ai ve. Vanpi cih mah bangin ah kei ka min Tualsian maw, ka minpi Tualsian Lang. Ka pianna hi le pen Denver, Colorado maw. 2005 kum a. US a piang maw? US a piang. Okay. Ka khua le ka beh ahi le ka khua pen Thalmual, ka beh pen Buansing hi. Okay. US a, okay. Kong dot vat dinga, US a piang dinga na Zopau siam si cia nang. Koici kisin, koici kisin, inn sunga na nuten neu lai khong Zopau bek pau ding ci dan khong rule khong om na. Zopau siam ngiat ve te aw, hi lama khang ding. Lungdam ei, tua maw, tua lian vel, inn sunga hi nu le pa ten bel Zopau theih ding bel bai a thupi sak maw. Hi bang ci dia ei identity pian khat hi ai cianga maw. Hi mi Zomi minam khat ei i ngeina khat tawh, he, ngeina khat tawh ai cianga Zopau deihsak ina tua khitte zong, Mangpau lian zong amau siam lo khol lo a ciang maw. Ei tawh kiho theihna ding maw a, mai a, ei tel theih ding suak ve maw. Zopau mah tawh inn sunga kikhangkhia suak ve. Kong notna bel no nau ken siam mong sa ngiat e, nidang US kong tun cila kipan maw. Ya, i bang ci ding hiam maw, hi lama a suak khat hi lai nai cianga maw. Ina Zopau hoih mahmah ina kiphat, kipan cil ina kiphat pah phot lel ni la. Ina i tua le nang hi tenga a suak Colorado a suak ci leng maw. I tun bel Nashville a om, Nashville a khangkhia zaw zong hi pian te mate. Suak ve. Koici dan a kum bangzah khong a hi lamang kituah phei? Denver pan bel hi tanga kum khat, kum khat ka phak ma deuh suak ve maw. Kum khat ka phak ma deuh a hi ta kipiang suak ina tun kum 19 ka cia, kum 18, kum 18 sung Nashville ah a kiom suak ve. Tennessee sung maw. 19 pha ta maw. Okay, single lai. Single lai. Single lai, single lai ci e. Okay, okay. Ina tua le i hi lamah na sangkah lai a maw. Na neu a kipan na sangkah lai dan i no bang, kei muhna dan a hi le mi, ei mi laka mi masa pian pawl suak ding ai ve, na neu lai khong Zomi khong tam nai khol lo ding ai maw, Nashville khong ah. Tam he, tam lo nai. Tam lo nai khol lo ci leng. Na sangkah khong ah i na experience dan khong nong gen thei ni, na neu lai khong koici dan i, like, does it feel strange, Zomi tam nai khol lo i ciang a maw, nang guak bek mi Mangte laka kah ci dan khong, like, nang i experience dan limlim nong gen thei nia. Sang ka kah hun lai bang bel ei mi bel om lo ai ve. Kei om i sang ka kipat tunga bang bel Elementary ka kah tunga bang vel kei West Nashville lam maw. Ka omna lam pen cianga ei mi tawm lo peuhmah. Hi tua i omna Antioch sung lam maw. Tua sanga tawm zaw hi ka pute le ka pa lama innkuanpihte maw. Tawm zaw tua lam tua teng bek pian ina elementary bang ka kah tung lai bang vel ka nu le pate gen a le vel kei vel ka zahkai pian. Ina i mi lak khonga mi hopih ding bang vel maya bang ci dia. Maizum pian thei, maizum pian thei, kihta pian maw. Kihta pian. Pau ngam pak lo. Tun bang le siamate kiang bang zunbo khong ma pai ding mah le gen ngam lo, zun bang a teh ngam suak ve maw. Ci dan ina i a kilau pian dan suak ve maw hi khat le ta khat tawh lawm maya bawl thei ding vel khamsa. Tun bel tua sanga tua dan lianga introvert kei ci dan bel om nawn kei mate. Om lo nawn kei a yang vel tawm khat vel kinei lai pian sa maw. Yang extrovert vava na hi lo hang bel i nidang dan bel hi nawn lo maw. Hi nawn kei. Ina tua lai-a na tua dan na ngaihsut khakte pen bang hang ci dan na upmawh dan om maw hi, ahi kei a le like nunga nidang i a ngai ngei ten zong thei ding hi Sia Kham Khual le Cin Bawi kiho a zong U Cin Bawi in gen ina maw i amah ei culture pen bang cing hiam maw i Sia Kham Khual in shame culture ci ina na khat peuhpeuh i sep cianga i tua pan hih thei lo pipi hong ci ci dan kinuihsan ding hong lau ai cianga na pen kitry ngam lo ina kizahkai e mi lakah Mangte dana Mangte hi le na khat peuhpeuh hi le i a sep uh pen bangmah ahi veva kei zonga a siam tak ci kiphat kei. A fail ahi zawh loh lianga ahi theih kei a a fail zizen le zong pen okay, at least you try ci dana ki tha kipia ngiat tua cianga zong confident pen nei ngiat ina ei pen Mangte hong pen kipum zahtak kei ci e maw like amau zah level a kitai zo ding hi kei ci dan mindset khat kinei pian ci e. Tua cianga i tua dan like tua dan khong a cause dan maw tua dan khong a om pian dinga na ummawhna hi kei le like do you have any other reason? US a kiom ai cia maw. Lam khat pana vel standard khat om hamtang inteh cia lungsim a kipai pian a. Ina na cih ciang standard khat om na cih ciang koi dan? Cih cianga personality ngiat in um pian kai ve. Bang ci le tun bang le ka nau tawh teh ding bang le pen amah pen maitai ngiat maw. Na hih ngam ngiat. Ai cianga kei tawh kileh bul lian. Suak ve maw. Unau khat zong lamdang ei maw. Tua unau khat zong kilamdang. Amah kehtehna khat tua lam maw. Amah maya mi bang le pen mi bang luthak bang hi le pen aman nusiat ngam. Suak ve kei bang le bel nusiat ngam pak lo na amah hong pai mateng hi ci gal kiat pian. Sa pian a maw. Kiat giaugiau pian maw. Ai cianga bel tua nang ci dana wa culture shock by culture cultural difference dan pian difference pian dan zong bel hi veve maw. Amah hi minam dang tawh kithuahna environment pen a tuampi khat hi maw ka ciang maw. Ina tawh i om sanga maw. Tua cia zong ina pen cianga i khankhiatna pen cianga i le pen i gamtat zong tuam, gamtat dan zong tuam maw. Hi ba dena ka ci dana ina pen cianga i le pen Zopau tawh kipanpih pian dan a cia maw. Tua na sanga i lut tak cianga hi pualama pusuak tak cianga pen hi Mangpau tawh i pau cianga pen tua dana background kinei lo khol lo hi America gam i om hanga maw. Kithuahna tam lian nai lo cianga hi ei tawh bang ci dia experience i share khop ding ai zong hi i relate theihna ding connection maw, he connection pen dan i nei thei dinga kiom lo lo. Hamsa maw. Hamsa ai cianga ani a kigawm pian na suak ve kiumawhna maw. Hi tua culture differences pian le kei personality zong hi pian um ai. Okay, okay. Like kind of like best ani a kigawm dan pian maw. Best of both worlds ci ding lai lian lo. Mixture of both, combination of both. Ina tua dan hi le i nan neu lai a kipan nang pen i lai uk ngiat maw, koi ci dan nang i hobby te khong nong gen thei a? Lai uk ngiat ci bel hi sam khang. Ina ai ang bel nu le pa ten bel hi lai zawh ding maw, lai thei ding bel amau lunggul ngiat maw. Nun bang le pen amau i hong hilh dan pen cianga neu tung pek pana bel Lai Siangtho lun ngah ding maw. Cian khong a kipan ai zongin hi lasakna khong ai zongin kikhopna bang hi le pen hi la tuamtuam khong sak theih ciang Lai Siangtho stage tungah i lon ngah pulakna ahi zong Sunday school khong bang la pen amau thupi sak mahmah maw. Neu lai a kipan hong pan ta sese. A thei nai lo te a ding Tawlsian i a pa pen pastor maw. Pastor sia pi. Ei bel kithei ciang a kidong nawn lo kha in a thei nai lo te a ding a pa pen pastor hi in a. Neu lai pek a kipan a Lai Siangtho khong lon ngah sak a Lai Siangtho deih dan kizuisak setset cih dan hi mate. Ai ciang a tua kipan a zong pen neu tung pek pan a zong amau music bang hi la pen music khat bek tum thei ding a pen amau lunggulh mahmah. Ai ciang a tua hang a zong biakinn a zong pat tung a pen hi kum bang zah tam maw, kum 6 maw kum 7 ka phak a hi sang pan amau hi piano lesson maw. Mai a offer uh. Man za bel tel lian khang ena hi kal khat khat vei ta maw nih vei maw khat vei aw. Session khat pen nai khat kim. Tua pen sang man khit te maw. Ci dan a piano sin tua khit te. Tua zaw i tua khit te bel kum khat khong bel hi maw. Tua khit te mun dang khat a sin leuleu ena tua pen tua zong kal khat sung mah ci dan ena tua bel kum 2 kum 3. Tua pen sang man ta te pai maw, a mun dang pen zong. He. He. Tua pen ciang a Sani ni sim pen tua pen private lesson dan suak ve mate. Private lesson pen dan suak ve, he. He. Ena tua khit te kum 13 ai tam maw ciang a biakinn a, biakinn a kipan maw, kipan a tum a. Suak ve he, ama tum thei zong tam peuhmah a, amau deihsakna tawh zong hong phal maw. Phal thei khuan ina amau tungah zong lungdam. Off topic pian ina i ang tua dena gen mah banga hi nu le pa te nong pantahna hanga lai khong kizo maw. Uk lua hi lo hanga, uk luatna hi lo hanga hi mai a nu le pa te deihsakna tawh ei zong mai a thumanna zong hi maw. Tua ciang zong hi a yang hi high school ka lut tak ciang vel mihing khat hihna tawh maw. Khantoh ding, khantohna lungsim neih ding pen ken thupi sa maw. Tua ciang bel ngaihsun thei ta nai ciang a maw. Ina high school lam i pai ma ina, yeah, I like it 'cause nu le pa ten bangzah ta a hong deihsak zong a nang thu mang kei le ta kingah tuan lo e. 'Cause tu hun a khat veivei nu le pa ten deihsak lo liang a sin ding te la ut vet lo, like, tampi kei bang biakinn a music tum kai ciang a thei lua e. Pawlkhat nu le pa ten deihsak music khong sinsak ding na khat kei ci na. A sin ding te ut kei le bangmah cin tuak zo lo e, bangmah ngah zo lo, bangmah suah zo lo. Ci dan hi na, tua music na sin pen na neu lai a tua dan lesson khong na pai kawikawi pen kum bangzah sung khong hi ding a um maw na ia tua dan formal training ci mai ding maw, formal lesson ci mai ding maw, music training. Tentan lian pen i kikak pian a i gap. Pian a ciang a maw. Sin zel, sin lo zel ci dan pian maw. A yang na sin hun teng, like, if you have to sum it up, kum 5, kum 10 ci dan. Tentan lian pen vel kum 6 kum 7 kim khong en te maw. Kum 6 kum 7. A yang vel kibang den lo maw. Tuma la vel nilang lai a bang pen hun khat lai bang sia lampi in hilh ngei a maw. Hilh ngei, ha, ha. Tua zong pa kihel kha thei. Ina ama pen ciang a hi galhiam labu sung a te maw. Tua la pawlkhat te man hilh thei. Practical pian le worship a zat dan pian khat sawm lo nia. Chord dan a paisak ina. A tunga vel amah hang kei le vel hi dan a hi worship late zong in hi galhiam late bang kitum thei lo ding a. Kitum ngam pa lo maw, biakinn a. A tunga chord tawh kisin ngei lo ina, a tang ngiat a sin ka ca maw. Classically trained dan pian hi ding ai ve maw, hi Mangte kiang a sin hi leng bel note khong tawh kipan zaw ina, yeah. A tang ngiat a. Hi tumna khat bel themcik kibang lo e. Kei bang tua dan biakinn a keyboard ka tum hang tua dan classical na khat note khong tawh sin ngei vet lo kai ciang a. Biakinn khong a i tum thei hang tua dan lam khong ciang kithei vet lo ci dan e. Self taught i ciang a. Ina kum 7 kim khong, kum 7 kim khong ci leng sawt veve ci thei e maw ina. 'Cause i tel thei ding a gen nuam e, tua dan music sin khong cih pen khat sin ziau ina ngah ziau cih te paw hi lo e maw. Kum tampi mah. A sin bek a lesson a pai ziau in a ngah ziau bek zong hi lo lai. A lesson a pai sanga inn a i tum, a music instrument tawh ei tawh i hun i kipiak zawh mahmah hun cianga khantohna pen a piang pan hi lai. Pawlkhat lesson a kum bang ka pai a ci zong om in a khangto tuan lo ci na in a. Tua hi cianga nu le pa lam pan zong maw en i hi ci a sang man khit cianga pai ziau, tua dan sin ziau, ka khat vei nih vei ta sin ziau i cih hanga a taktak a pen i naupangte music sin paipih ding cih pen nu le pa zong nasem vive mah hi na. Ei buai kawmkal pana music sinna va kha, tua hi cianga va dawn cih ahi zonga cih dan a tuamtuam pen ei lam pana i piakkhiatna khat kul veve cih dan maw, pilna khat i deih leh tua theisak nuam kai cianga na khat hi na. Tua le i tua hi cianga no zong na omna hong kilaih kawikawi ci leng maw, West Nashville pana hi lam hi, Nashville Southeast lam khawng hong kituah phei cih dan khawng ci leng. I tua hi cianga na middle school lam khawng e high school lam khawng kibang suaksuak lel maw, na sangkahna na experience te? Sangkahna pen ka kipiak kum pen tan 7 maw? Tan 7 kum lang ka kah khit teh kipiak. Kai ciang ua vel lam khat pana vel transition dan vel hamsa pian maw? New environment tua i khat le ciang amah ka kipiak ma pen lam le gual ka maya ka bawlte pen kum 7, kum 8 sung bang tua e. Ka bawl khit sa pen tuate kinusia pian. Tua e. Kai ciang maw? Lam khat pana lam lang pian mah hamsa maw? Ai hang bel hi damdam a bel tua confidence maw, maingapna bel kinei zaw deuh a ciang a bel lawm le gual bel kibawl beh thei sam maw? Ok. Ang hi tua ka kahna mun pen tan 7 pana ka kipiakna mun pen McMurray maw? Tua tengah bel tua kum tan 7 zo. Tan 8 pana i Lead Southeast cih sang maw? Middle school tan 8 tua tengah kah, high school zong tua teng kah sawk ta maw? Lead pen charter school hi mah de. Charter school he. Charter school, public lah hi lian lo deuh, private lah hi lian lo deuh cih dan khat maw? Hi Tennessee education system tua lam kikum leng zong sau to lo kha in cin. Gen in tam lo. Ina tua Lead a na khat suak a, kah suak ci leng high school na kah cianga zong, hang Lead pen middle school pana high school paisuak nai cianga transition middle school lai-a sang shock zaw lo mai thei ding na ve maw? Um maw sang bel maya smooth zaw ci. Yeah, 'cause mi tam zaw a ding high school pen amau a ding pen shock zaw e, middle school sanga, like middle school pen neu pian high school cianga golvat ina siate zong themcik adult dana hong treat pian ta cih dan khat mate, i kum cingsa dana hong treat pian ta cih dan ina. Nang a ding cianga pen na middle school lai sang smooth zaw phial ding ai maw, sang khat hi la lai cianga. No bang bel bang a ci tam maw yang kua bang ka high school bang kei graduating class bang hi la pen mi 70, 80 bek e. Ai cianga sang bup lian bang hi la pen 300, 400 khong bek e ve. High school maw. Ai cianga sang public sang dangte tawh pen kikhai lua. Public sang sang bel neu zaw limlim maw. Ina college tawh bang teh ding mah le pen hi ciang khong bek e maw. Tawm lua mimal zah. Ai cianga middle school pana high school pen cianga zong sang building zong kibang maw. Ama kinai lel cia building a kishare phial. Ai cianga kei a ding bang pen kilamdang lo khol lo. Lawmte zong theisa vive hi pian, vive hi pian le cia. Ok, tua le high school lam lut ta ni la maw. I college naih pianpian ta ina. Tua le high school sung tengah i dena na cih dana high school cianga bel nang le nang zong ngaihsun ta ina. Nu le pa i ong tawsawn veva ahi loh hanga i bang ci ding hiam maw. Nang le nang zong hanciam nopna lungsim khawng nei ta cih dan ci leng maw. Ina i na high school sunga pen koi ci dan na experience te na journey te panto ni inla academic lam, extracurricular lam ci a kipan i nang i pawenna tuamtuam te gen dih sin aw. Tua lai, tan 9 lai bang bel i hi ding tam kithei lo nai lo maw. I bang ci dia college application a bang kisam cih bel kithei lo nai lo. Freshman hi lai ciang freshman hi lai ciang a bel sang lai zawh ding bek hi ziau le maw. Hina kipat taktak bel tan 10 kim maw. Tan 10 ciang a la COVID tawh kituak lian. Hina everything pen virtual pian dan ai ciang a, pawenna bel tam lo khol lo. Ai hang vel hi club khat le nih a pa pian pong maw. Hi ko kianga math le science olympiad ci khat maw. Tua vel pa ngei na ai hang tam kihih lo man lo maw. Involve lo man lo maw. Hi amau hi le pen, amau i gel dan hi le pen hi conference tuamtuam a pai dei na competition pian dan maw. Hi math lam ai zong science lam tawh kisai knowledge hi tuamtuam theihna tuamtuam tawh kidemna a bawl sawm ena hi hang tua lai pen COVID tawh a cianga bangmah kigel zo lo maw. Bangmah hi zo lo maw. Ina tan 11 cianga i nang tawh suak ve maw. I college vai tawh kisai nang zong senior kum na cianga maw tua lai. Tan 11 kum pen i tua AP class te maw. Tua le i 11 tua college application dan tawh kisai na kan taktak pen 11 ciang kipan maw, ahih kei leh tan 10 khawng a zong kan pianpian ta lel maw. Kingaihsun lo khol na kei. Ai hang vel hi seminar class maw. Tua vel kinei na hi bang dan college hi college research kipan ta maw. Kipan ta. Ai na ai hang hi dan a bang ci dia. I resume maw. Resume ai zongin bang student kipawlna mun maw. Involvement na pen thupi sakna pen kei tunga bang ci dia. Thupi lo nai lo maw. Ngaihsun lo nai lo. A cia tua vel tan 11 kum cianga. Tan 11 ciang pen a serious pen phial suak ding ai ve maw. Serious, senior kum a sang vel serious pian. A tam zaw tua ci pian e. Ina tan 10 a pen kinda like general research dan pian pai phot maw ina. Project pian dan lulu, presentation bawlna hanga research ka kibawl pian dan suak ve maw tua kum maw. Ina 11 cianga AP class khong la, AP class khong la. Involvement zong khang maw. Involvement bang hi le pen ko kianga ki offer National Honor Society maw. Ci dan a tua tawh kisai pen hi a pualama volunteer na tawh kisai maw. I a pualama community tuamtuam tawh ei kipiak zawhna huhna volunteer na tawh kisai. Na kia pen cia tua tawh kisai pen cianga i biakinn a maw. Biakinn a i nasepna teng ken tua tak i hour kicingsak ziau. Zong ahi mah hi ven. Biakinn a sum ngah vet lo a, a ki community a ding a ki serve ngiat, a ki pekhe ngiat mai ciang a maw. Ina, tua khit teh 11 kum a zong i siam lo hanga bawlung team khong zong va join thei maw. Tua in pen tampi hong huh mahmah maw. Siam mahmah ci e. Siam na kisak lo hang siam mahmah ci e. Ei mi sungah vel siam tam peuhmah. Tua tawh vel teh thei ding khang kei bangmah. Siam vel tam lua. Ina a yang va join thei maw. Tua tang pan zong vel i mentally bang, physically zong vel tam khat, i pumpi a liana bang vel kikim mahmah maw. A yang ma vel lungsim a mentally zong vel kikim mahmah. Maya them khat bang kitrain maw. Tua dana i lal hanga hi lungkiat lo ding ci dan lam maw. Tua lam hong huh mahmah maw. Ina, tua khit teh bang lam hi mah le. Extracurricular. I tua le, tua dan na nei sunsun te, tua dan na kipawenna te ah, like, captain role ci dan khong, leadership role ci dan khong, na khat sawm na, hi kia le ki join ziau lel maw, koi ci dan. A tunga vel ngi join tung ai cianga hi member role pen na siam phot maw. Hi senior kum cianga vel biakinn ah hi bang ci dia music director pian dan, role pian dan kinei ziau maw. Hi makai dan, makai pian dan, leadership role lam maw. Tua khit teh bawlung team ah zong senior kum ah zong vel co-captain pian dan lulu. Pian dan a vel kinei pian ziau maw. Ina, tua lo ki captain leadership role vel kizong lo lo maw. Hi a kitang hi member lama kitang zo pian na yang kipiak level. Kisam sem le ci dan maw. Low key mahmah le maw. Low key mahmah le. Kipiak kei a le zong la se lo. Kipiak le zong he se lo, he se lo, he se lo. Okay. Tha ngah lua hang e. Tua dan hi le nang, tua dan na extracurricular zong tam veve ci leng i nang i academic tawh koici dana balance na hia, na i extracurricular te, na pauenna tuamtuam, tua na cih dan bawhlung hi ta leh, hi kia leh biakinn a na kipiakkhiatna cih khawng a, biakinn a kipiakkhiatna cih khawng en nipi ni khawng i muh ziau hanga la sin cih khawng a tuamtuam ina music sin cih khawng hun tampi a bei e maw. Ai cianga sang zong pen AP class cih khawng, honor class cih khawng pen pongman class te sanga a course load khat uh om veve maw. Tua ai cianga nang na high school lai koici balance na hia? Tua bel hi mai, time management pen bel a kuamah pen bel hamsa kisa. Yeah, yeah. Hi sang naupang bek te bek hi lo na, hi a kuamah peuh. Yeah. Hi phial maw, nasem te nung a zong. Especially in this day and age with so many distractions, you know. Social media bel tampi in thi mahmah ai le. Den ciang i pai lai dia social media lam. Lai zawhna pen bel hi zan ka khak hun bel om ngei maw, tampi. All nighter khang pu zia maw. All nighter ha. Hina, sang lai lian tawh bang bel kisai bel sang lai i zawh i nai tampi i piakna pen bel i tel loh man hi zaw pian maw. Hina tel leng pen bel a kizo baih phial. Hina kei bang bel hi siamah teng kiang bang class man khitte ai zongin class kipat ma maw, tua kei leh class ka neih loh hun sung maw. Amau i class hun maw pai na va dong. Ci dan ai zongin clarification maw. Tel theihna, tel theih dinga hi koici hi leng hoih dia ci dan khonga kidong ina. Tua pen tampi hong huh mahmah maw. Lai khong kizo baih zaw um sang maw. Thupi ei, thupi ei. Question. Hi lam a i na i theih kei a le dot huai mahmah e. Dot huai mahmah. Ei lam tawh kibang nawn lo. Na siate bangin pen question pen encourage hi zaw lai ei cianga maw. Theih kei a le dong. Theih nangawn zong dong lai leng bang hoih lai. Mahmah maw. Question dot ngam ding. Lau lo ding. Hi kisel lo ding maw. Hi dong khia ngam ding. Amah ei tel lo pen cianga ei kibang ci dia ki restrict sak lo ding maw. Hi dong khia ngam leng pen ei suak ta zaw pian ding sim ha. Na neu lai a zong pau ngam khol lo nai cianga tua dan na dot ngam a di, na dot ngam nading zong amau zong ong pan ta mahmah suak ve tua dan a na khan ngam nading. Aw, aw, tua dan hi leh tua ci dan a i theih loh question te siate khong dong ina lai lam hi tua hi cianga extracurricular zong hi kawm ci leng i na khat sacrifice khong a omna i a kikala nang i personally na enjoy pawlkhat, especially na stake a liat mahmah laitak khong hi le maw, hi ka hi nop hang lai ka hi kul phot va aw a ci dan hun khong om hia? Tu hun lai bang bel lawm le gualte bang bel a tamzaw sangkahpihte bang bel hi game tuamtuam maw. Kimawl maw hi Xbox khong, ai zongin PS4 khong, ci dan khong kinei tek pian ina. Kei bang bel tu hun lai bang bel game tam kimawl lo a cianga i phone bek tawh hi phial maw. Ai cianga tua dan a hun tam piak i game a hun tam piak bel kiom lo khol lo. Game kimawl sanga hi video game khong kimawl sanga physical kimawl thupi sak zaw pian. Ai cianga tua bel tampi hun tampi bel save zaw maw. I kimawk om lo ina kitang khia hamtang. Pian dan lungsim. Ina, tua lo a dang cianga sacrifice a dang social gathering khong e, i lawmte khong tawh, lawmte khong vak ina na khat cina khong om hia, om lo khol lo. Social gathering bel tam kilin khol lo. Ka nu le pate bang bel amau tua lam pana restrict mahmah uh e maw. Vak khiat ding bang maw. Ka vak khiat le pen hi minam vai maw. Ai zongin hi biakpiakna tawh kisai khong bek, tua bek tawh bek hong phal. Tua bek tua lo a hi movie et khong ai zongin hi downtown lam a pai khong pen bel hong kiphal lo khol lo. Vak vak ci khong maw. Tua lai khong na he ya ci se. Kha veivei he na. He hun bel om mai. Tua bel nuak hun om. Om mah ding e, khangno lai cianga maw. Tun bel i ngaihsut kik cianga bel ei a dinga hong deihsak man. Amau hong deihsakna kitel maw. A hun lai bel hamsa e. Hamsa. Lawmte khong in lawmte khong i dana amau vak khia mang i social media, Instagram khong a, Facebook khong a kha khia mang. Ei mang bel nak kiheh, kiheh mahmah i heh hun khong om thei maw. Ina, i ngaihsut kik cianga bel kitel sansan cina ha ha. Ina, Tua kong dotna pen nung episode ah zong Raymond tawh i, amah i competition ah tua dan a khatna ngah theih nadinga sacrifice khawng zong kidong in ah i, kong dotna pi pen bel i, na khat limlim pen, if you want something, you have to sacrifice something. Tua bel hi mai. Na khempeuh, na deih khempeuh ngah cih bang om lo e maw. Bang hang a cih leh, a diakdiak a i hun pan a en leng, ni khat a nai 24 bek om in ah, i nai 7 nai 8 sung pen kimu ci o. Tua hi ciang a sang pai lai leng, nang i free time pen hong tawm mahmah e, a tam mahmah tawh kipat hang a hong tawm mahmah in ah, tua free time ah gentehna game kimawl hi leh teh, laibawl man ding hun pen tawm mahmah ding e. Ka cih ciang a, game kimawl hoih lo a cih zong hi lo. Kei zong game khawng kimawl zel e maw. Ka pi nangawn bangin hong tawng thei zel in ah kei zong. In ah, game kimawl hoih lo cihna hi lo. Ei i bangmah i sep nawn lo khawng i tawlngak hun ciang a kimawl nop le kimawl thei in ah. Ahi hang a, tua comparison kong piakna pen i, dena kong cih dan a, nang i limited time pen game kimawl ahi kei leh social gathering khat a pai hi leh teh, okay, tua pen nang i choice a na ut ngiat hi leh phamawh lo maw. But tua pai leh teh na lai pen na deih zah a lai lamsang a successful suak zo, success zo nawn lo ding e. Lai lamsang a na deih zah a tangtun zo nawn lo ding. Ahi hang lai lamsang a na deih zah a na tangtun lo a leh, hih lam a a tuamtuamte pen na khiap kul e maw. Tua dan ahih ciang a kong dotna hi, like, hih utdan la vak, utdan khawng la, kimawlna khawng ah hun pia ziahziah hi na. Ahi hang a lai a zong a mat hoih cih tak a hoih cih pen piang zo lo phialphial. Om bel om. Om bel om in a, ahi hang a hamsa ding e. Yeah, 'cause your time is limited. Tua hi ciang a maw, in a, dena na cih dan tua hi ciang a kong dotna hi in a. Okay, i college preparation lam ah in depth zaw a lut ni in la mate, i ngah lah penpen hun zong hi kha in cin. Amah, bang hang hiam cih leh Vanderbilt cih pen tu laitak USA a sang hoih penpen top 10 a ia, i top 10 general te i rank na ah. US ranking a kong bel amau kum sim a bel bawl kikhel kawikawi in a maw, nidang kei et lai bel top 10 sungah om ahi ve. Tun bel top 15 kim top 15. US sang top 15 cih zong bel competitive mahmah e maw. In a acceptance rate pen nidang kei et a guk khawng maw le khat hi vaw, tun bangzah ia? Tua kim mah hen teh. Ahi hang bel kum sim bel amau admission maw, themcik kikhel, yeah, yeah. Ai ca bel amau acceptance rate pen amau fix uh e. Hi cangtan uh. Ai cang ua hi a percentage bel nidang lai pan a en leng bel kiamkiam maw. Percentage, acceptance rate maw. Percent bel kiamkiam in a. Ahi hang bel a siau bel zong tam. Ahi hang a mi a lut kha pen a tawm hi lo in a, hong siau tam, a siau tam ai ciang a tua bel percentage. Acceptance rate kiam maw. In a tua kong dotna pen i theisak nuam e, Vanderbilt khat a, Vanderbilt khawng a i lut zawh dang bangzah ta hamsa hiam, gentehna acceptance rate pen 6% maw, percent 6 bang hi leh mi 100 in a siau a leh 100 lak a guk bek lut kha. Mi 1000 in a siau a leh 1000 lak a pen 60 bek in lut kha maw. Cih dan ahih ciang a pen hih lak a hih a neu themcik khat bek lut kha cih dan ding hi na, tua ahih ciang a tua lak a i lut khak nading pen baih vet lo e maw. In a tua ahih ciang a tua tawh kisai a preparation lam lut ni in la maw, in a i na ki prepare na kipat pen junior kum khawng ci ci leng maw. I Vanderbilt academic zong hamsa ahi ve. I nidang ka seppih ka lawmte ACT 35 nga bang ngah in a waitlist ah kikoih cih khawng zong om e maw. Tua ahih ciang a i nang i preparation dan pen hong gen sin aw. Preparation dan pen bel i tua college application siau nading lam pen bang bel nangmah suak ve maw? Kei tawh kipan maw, he. QuestBridge nong theihsakna hang a tua pan a tawmkhat research kibawl thei maw? Tua hun cia siau ding cian a khong ahi zongin FAFSA vai tawh zong nang tawh mah kikum, tawmkhat mah kikum khol in a. Ahi hang hi junior year ka man kuan lam ciang a bel ka sang uah counselor te tawh maw, i one on one meeting bel kinei. In a tuan zong bel tawmkhat hong huh maw. In a junior year kum a bang bel hi a tamzaw pen hi application sungah bang teng koih ding cih dan khong maw. Tua gathering kibawl hi information teng kila suak in a, i a Thupi pen cianga teacher recommendation khong maw. Tua khong zong kingaihsun kholkhol. Tua puma. Ina, ka counsellor te deihsakna bang hi le pen i recommendation khong pen i lak pen cianga i college class level pian dan i lak te maw, AP class te pawl khong. Tua te kiang pana application hi recommendation la leng hoih cian a khong maw. I core class te maw hi, i English, Math, Science ci dan core class te pan hi ding ina hi, bang ci ding hiam maw, class nengneng, elective nengneng sanga weight om zaw ci dan khat kici uh mate. Academic lam ahi zongin hi a tuamtuam extracurricular lam bel pongman mah Pongman mah paisuak. Pongman mah paisuak na cih ziau hanga pen a mat hoih kei leh lem lo ding e maw. A cianga tua khit teh bel tua kuma kipan zong ACT khong maw, kiphi ta. Ina, tua lo i sang lam tawh kisai tua dan teng pian mah suak ve. Aw, aw. Ok, tua le basic ah pen college hoih khat ah i lut nop ah le a kisam pen i application fill out ding kisam maw. Tua hi cianga college essay kisam maw. Tua hi cianga recommendation letter nih kisam. ACT zong kisam. Ei hang, ei un lai pen COVID om ai cianga test optional kici ina, ACT lo ta zong kingah mate. Ei hang phi bel phi veve, cio ACT zong phi veve. Tua teng kisam ina i kipan baih semsem leng bang baih e. Kei lai bang zong i, kei zong junior year khonga research khol ina i, ken zong ka, ei pen first generation i cianga na hempeuh pen i phut ngekngek kul e. Kuaman, ei innkuan sung pan gentehna Mangte dana maw, i nu i pa, i ute khong a pai khin khong om hi le pen bel baih mahmah ta e, lampi pen tang siset, kimu siset e. Ei a cianga pen smoke screen, Mangten smoke screen cina bang cin maw, meikai dana mate, like, a lampi pen kithei nai lo e. Pai nai lo limlim, kitawn nai lo limlim, cianga kithei lo ina. Kei lai bang hi lo zong ken dong ziahziah, college ka theih khempeuh, Sianhuai te khong, Sianhuai zong, mailam ciang sam ni la maw. If you're watching this podcast, na schedule na clear khol in ci dan maw. Ina, Sianhuai te khong zong i tua dan UPenn khongah Questbridge pana full ride tawh pai a cih cianga ken zong hopih e. Dong. Tua lo nulek te khongah kipan maw, college ka ngei ka theih khempeuh te dong. Ina i junior year kim khongah kipan e. Kei zong kipan ina tua dana podcast khong ngai, video khong hi ina kipan baih semsem leng pen i material te hoih, kei muhna dana bang hileh hoih semsem, hun kingah semsem maw. Ina college essay cih khonga kipan nang i material te i bang hun khonga kipan na ia, like essay khong bang hun khonga at na ia? Essay khong pen bel i nang Questbridge nung gen a pen ka senior year summer sung suak ve maw. I senior kah ma. Junior man khit summer sung maw. Ai cianga tuate laka bel a question te bel maw, om khinsa suak ve maw. Tuate tungtawn zong ong pia lai ka ia le question pawlkhat. Ina tua pana bel kia bel kia nai lo ina kingaihsun khol. Ngaihsun khol, ha. Ngaihsun khol ina. Ai ang bel at taktak ciang bel i kibuai veve maw. Ina i ngaihsut khol hanga bel kiat lo hi maw, ka cianga bel khatvei ciang bel kimangngilh pian thei ina. Hun tampi maw piak kul veve maw. Amah sang, pongman sang lai zong om veve lai a cia maw. Tua e. Ina i experience i at ding ciang bel deihtaka i ngaihsut pian kul maw. I mawk at hi lo ina, i a sim dingte i bai a, a lungsim a sukkhak na ding a. Nang kua hiam cih ong theih na ding hi lian a i ciang a. Ei identity pen lai mala i at kul mawk a ciang maw. Tua hi cianga i, ei i test te le ei i academic te i ong gen theih loh, ei i identity khat i lak theih kul ai cianga maw, tua pen hun i piak mahmah bek tham lo a ngaihsun at, tua hi cianga revise kik, feedback khong dong ci dan maw, kei lai zong tua dan mah ina. College essay pen i, bang ci ding hiam maw, siang gen leng state school khong hi le bel tua zahpi a thupi lo kei e. Pawlkhat bang college essay zong kisam khol kei, pawlkhat bang maw. Ina hiang Questbridge khong, Vanderbilt khong ina khat i apply nop le bel kisam e maw, essay a hoih mahmah kul e. A diakdiak a ei bang hi le pen i at nading tam mahmah e, siang gen leng ei Zomite ei i experience khat zong pen hi tanga, majority tawh kibang lo ina maw, ki na khat ai cianga i at nading bang tam mahmah ina. Hoih taka Hun la dingin a kipan baih semsem leng hoih mate. You have more time to draw your thoughts and insights. Last minute khong ciang i hih pat ciang a bel hamsa tai. Ki rush lua na, i khialh na mun zong thei maw. I typo khong thei hamtang. ChatGPT khong a na khat ziau bel sempih nawn lo ding e. Sempih kei. Yeah, nang i experience khat kuama i at theih loh, nang bek i at theih khat maw. Ci dan. Tua na at lai a na strategy khong om na, bang topic khong at nei a leh? Kei at pen ciang a i first gen student. First generation experience maw. Nute, nu le pate gamdang pan a hong kipiakna maw. Tua khit teh i ka khankhiatna lai bang bel apartment khong i om lai maw, hi dan a minang tawh kithuahna pen ciang ei le ei kineu muh pong. Sawm mi lakah cian a khong a nena tua pen hi sang hoih khat a kah leng pen i kei le kei tua barrier teng break thei cina khan maw. Tua lo a strategy dan e na at dan tua thu teng at ziau lel maw, like. Oh, kei at dan pen story base pian dan a at pian. Dan a hi autobiography dan a at lo na hi first person mah bel at veve maw. Ai hang a first person hi hang a tuam khat descriptive pian hi. Bang ci dia dialogue pawlkhat novel dan pian pian novel pian dan lulu. Ai hang hi limit pian a ciang mah maw, hi dan a full book dan hi lo na. Hi tawm khat bek a ciang a segment pian dan hi lo. Hi lulu pian dan hi maya storyline pian dan lulu maw. Ana niau tung pan a khankhiatna middle school, tua khit teh high school tu ciang dong kumna dinmun pian ana tawm khat paragraph ta at pian. Paragraph khat ta at ina tua teng pen theme khat tawh, tua first generation theme khat tawh na khat kik ci dan maw. Amah theme pen kibangsak a thum pian na maw. Ai hang pen progressive. Na i koi ci gen dia. Experience va tuam takin a maw. Ai hang pen a gen nopna pen kibangsak pian. A tawpna pen a conclusion pen ciang a amau i tel theih ding pian ana khup kik. A theme pi khat, college essay i at ciang a tua dan strategy khat i zat kul e maw, at ziau ci dan hi lo ina. I gen nopna a point pi pen hi tengah ahi hang a nang a dan hi leh experience neu lai a khat, i gol zaw deuh ciang khat ci dan a i nuntakna a, a sei a pai na tuamtuam pan a experience te la ina. Ei hang tua tengin pen na gen nopna na point pi pen hi tengah ong support kik e. Tua dan a strategy khat tawh i a thei a le zong i bang ci ding e maw, i essay pen effective semsem e maw. Ina tua pen hi high school sang naupang a ngai, hi podcast a ngai a, college essay a at lai khong i om le zong i theihsak nopna maw. A diakdiak a pen, cause na test te na grade te pen hoih mah. Ahi hang a, if you're applying to something like QuestBridge Scholarship, ahi kei a le i Vanderbilt sangte dan a, sang a top lam a sangte na apply ciang a pen, nang i grade te bangzah ta hoih zong, there's going to be someone who has better grade than you. Hi ta ciang a, what you have to compete with that guy is something that you have that he doesn't have ci dan hi ta e maw. Ama neih loh khat tawh nang amah pen na zawh kul ta e. Bang hang cih leh, siang en taktak leng, ei zong lai pil mah, ahi hang a, ei sang a pil zaw om veve ahi ciang a maw, tua pen, nang i personality khat, nang i a matte, nang i grade te i ong gen zawh loh, nang i hihna khat a tuam khat maw, tua pen essay sungah at thei lian leng bel. Hi lian ding ai ve, lock in lian ding ai ve. Tua ciang zong i at bek tawh zong kisai lo na maw, i lai i at pen ciang a zong i at ding ina maw. I essay, normal essay zong i at ngei na mah dang a, mah bang a revision i bawl kul. Ina kia bang hi le pen i ka siam a i gen pen ciang a hi le pen tawm khat bang a refresh ding maw. Detox pian ding. Kal khat sung ai zongin i ni thum ni li ai zongin kal khat sung, kei bang kal khat sung bang detox a, a lai en vet lo. Tua bang ngaihsun vet lo. Tua khit teh siam on i ka counselor nu kiang khak maw, aman hong simsak. Tua kal khat khit teh pen ama kiangah va pai kik ina kikum kik. Yeah, yeah, tua hoih mah. Tua pen vision, ama hi i point of view pen, i view dan, et dan pen cia tuampi khat. Suak a cia bang teng khiat bang teng edit kik kul ci dan khat kingaihsun kik. Zoom out kik pian. Zoom out pian. Cause when you're in the moment, khat veivei A tua sungah i om luat ciangah kimu lo, kimu lo kha. Yeah, I totally get that. Chess khong i kimawl ciangah, a kimawlte in thei vel lo hi na, a pangate in en le kha veivei thei zaw ci dan.